Mi audis Jacobon paroli in la duŝejo ĉi-matene. Ĉi tio mem ne estis aparte nekutima. Li estas programariĝeniero, kiu ŝatas paroli laŭte dum lia programado. Sed kion li diris atentigis min. Ĉio estos bona. Li ripetis la vortojn mallaŭte, Ĉio estos bona. eĉ tone, kvazaŭ li komfortis infaneton aŭ timigitan beston denove kaj denove. Ĉio estos bona. Mi apogis min sur miajn kubutojn sur la lito. Ĉio estos bona. Ĉio estos Karulo, kio estos bona? Mi vokis. La kuranta akvo tuj ĉesis. Jakobo venis al la pordo de la dormoĉambro, spatelo enmane. Kio estas? Li diris. Mia dormema cerbo balbutis konfuze. Vi paroladis en la duŝejo, mi diris. Parolis con vi mem. Li kapneis, aspektante konfuzita. Mi ambaniĝis. Hega, vi ellitiĝu. La matenmanĝo estas preskaŭ preta. Poste li malaperis reen al la kuirejo. Devis esti sonĝo, mi pensis. Kelkajn horojn poste mi aŭdis tion denove, post kiam mi forlasis videovokon. Kuranta akvo. Mi eltiris miajn aŭdilojn kaj marŝis al la pordo de mia oficejo, rigardante laŭ la koridoro al la sono. La banĉambra pordo estis fermita. Mi supozeble estis hejme sola. Ĉu iu enrompis por baniĝi? Poste mi aŭdis la voĉon, malfortan, akutan. Mi alproksimiĝis. Ni estas enkaptitaj! Ni estas enkaptitaj! Estis mia voĉo. Mi rapidis en la banĉambron panike. La ĉambro estis kvieta, malplena. Kiam mi tuŝis la duŝejajn murojn, ili estis sekaj. La okazaĵo ankoraŭ estis en mia menso, kiam mi veturigis por preni Jakobon tiuvespere. Dum li sidis sur la pasaĝeran sidlokon, grublante pri kodfrostigoj kaj privatecaj revizioj, mi apenaŭ respondis, elirante la parkejo. La trafiko estis nekutime malpeza. Ni iris laŭ la ponto super la golfo ĉasataj de la sunsubiro. Mia spirado eĉ ĉesis je surprizo kiam mi rigardis la oran lumon nuancitan per viola koloro, kiu disverŝiĝis super la horizonto. Atentu, Jakobo kriis. Mi deturnis mian rigardon de la sunsubiro ĝustatempe por vidi aŭton en la kontraŭa irejo antaŭ ni. Instinkte mi bremsis kaj tiris la stirilon kiel eble plej dekstren. La pineoj kriegis. Ni trafis la betonan barilon. La antaŭo de la aŭto kolapsis, kaj la malantaŭo leviĝis. La aŭto faris preskaŭ pigran transkapiĝon tra la aero, antaŭ ni trafis la akvon, kaj mi svenis. Kiam mi vekiĝis, ĉio estis nigra. Mi bezonis sekundojn por rememori. Ni estis en nia aŭto, ĉe la fundo de la golfo. Malhela akvo premis kontraŭ la vitro. Ni estas enkaptitaj, mi flustris. Jakobo premis mia manon. Ĉio estos bona, li diris trankvilige. Frosto glitis laŭ mia spino, ĉar mi subite sciis kio mi aŭdos poste. Kurantan akvon. Mi tiel ploris en la kadavrejo, ke mi surmetu ŝvitĉemizon por kovri mian larmotrimpitan vestaĵon. Interne la ekzamisto petis min identigi mian edzon. Li diris, ke estis malfacile determini la mortokaŭzon. Poste mi prenis liajn havaĵojn. Preskaŭ ĉiujn mi atendis. Monujo, horloĝo, poŝtelefono. Kaj
jen estis la neatendita coverto con mia nomo sur ĝi. Mia edzo ĉiam havis manskribon de infanĝardeno, sed eĉ tio ŝajnis skribita haste. Reen al la parkejo mi legis la leteron denove kaj denove, 100 fojojn. Mi memoris ĝin. La lasta afero kiun mia edzo lasis estis 3 instrukcioj. 1. Kiam mi revenos, kunludu. Kaj efektive, la sekvan posttagmezon, dum mi kovris la sofon per papertukoj, la ĉefpordo malŝlosiĝis, kaj eniris la perfekta bildo de mia edzo. Mi volis credi che la cadavrejo kaj la identigado de lia corpo estis nur koŝmaro, che tio ĉi estis reala. Mi volis che tio estis reala tiel multe, sed ne estis, kaj mi tute ne montris che mi tiel pensis. Mi kuris al mia edzo, kaj brakumis lin. Li eĉ odoris kiel li. Li brakumis min kaj tenis mian kolon, kiel li kutimis kaj diris: "Mi estas hejme, kiel li ĉiam faris." Ĉu vi ploris? Ho, karulo, lasu min plibonigi ĉion. Kaj se mi kuiras vian plej ŝatatan manĝaĵon? Kaj li iris en la kuirejon. Li estis ekster vidkampo, kiam mi aŭdis la ekbruo de vinbotelo. Ĝuste kiel mi atendis. 2. Vi povas manĝi kion li faras, sed ne trinku ion ajn. Mi rigardis lin plenumi la recepton de kokida kotleto de mia edzo. Li eĉ sciis pri mia freŝa bazilio sur la verando. Li verŝis al ni 2 en grandan glason kaj demetis niajn telerojn. Mi turnis la nudelojn sur mia forko kaj manĝis. Estis lia recepto. Poste, la unua fendo en la kiraso. Ĉi tiu afero, kiu aspektis kiel mia edzo, plenigis sian buŝon per nudeloj, maĉante per malfermita buŝo kiel besto. Mia edzo neniam farus tion. Vi ne tuŝis la vinon. Mi nur ne estas tie tio. Ah. Li leviĝis kaj iris al la kuirejtablo. Mi vidis lian manon malrapide moviĝi al la tranĉilujo. Kaj jen venas la parto kiun mi antaŭtimis. 3. Vi ja fidu min. Li provos mortigi vin. Lasu lin. Mi havas konfeson al vi, li diris, tranĉilo enmane, irante rekte al mi. Unu el liaj manoj estis sur la malantaŭo de mia kolo, la alia tenis la pinton de la tranĉilo sur mia stomako. Mi tiel timis. Mi provis forpuŝi la timon. En mia kapo mi daŭre ripetis: "Mi fidas vin, mi fidas vin, mi fidas vin." Li igis min rigardi lin. Mi estas tiu kiu lasis tiun leteron ĉe via edzo. Pardonu mian malfruan, aĉuloj. Benjo eniris tra la pordo de mia loĝejo. 30 minutojn malfrue, kun unu botelo de vino en ĉiu mano. Kio, se vi konas ŝin, estas tre Benjo. Ŝi kutimis esti la vivo de la festo. Ni scivoladis ĉu vi forkuros, diris Abinjo, serĉante korktirilon. Sed en bona maniero, mi aldonis, kiel miaj infanoj bezonas min. Mi amas miajn infanoj, sed eĉ mi bezonas paŭzon de ili de tempo al tempo. Ĝemis Benjo. Ĉu vi povas kredi ke ni estas kune denove? Mi demandis. Ĉu vi rememoras kiel ni kutimis nomi nin? La lunfratinoj. Abinjo ekkriis. Ho ve, Benjo diris. Ni estis tiel fiaj. Abinjo, finfine trovinte korktirilon, marŝis reen en la salonon. Donjo, ŝi diris al mi, ĉu vi havas neniun vinglason? Kutime mi drinkas el la botelo.
mi ŝultrolevis. Mi havas plastajn tasojn en la servicejo. Sen valore, Benjo diris. Mi ŝatas tion. Ni komencu ĉi feston. Ĉu ni ne forgesas ion? Mi demandis etendante miajn manojn. Benjo kaj Abinjo suspiris, sed poste ni ĉiuj tenis manojn kaj formis rondon. Ne estas reale dormfesto, krom se ni plenumas nian riton. Ni konvenas kiel amikoj kaj faras ĉi tiun ĵuron, mi diris. Kun la luno kiel nia atestanto, Abinjo diris. La unu el ni, kiu dormos, mortos, diris Benjo. Nun ni drinku. Baldaŭ estis kvazaŭ ni estis reen al mezlernejo. Klaĉado, ridado, pledado pri ĉio. Benjo havis teneran edzon kaj 4 infanojn. Ŝi forlasis sian laboron por esti hejma patrino, kaj kvankam ŝi amis sian familion, pli ofte ŝi volis eltiri sian hararon. Abinjo estis dufoja divorcinto kun nova koramiko, fariĝonta la edzo nombro 3. La tria fojo estas la plej bona. Ŝi singultis inter glutoj da vino. Mi estis sola, senlabora, kaj pli soleca ol lia majn. Jen kial mi invitis ĉiujn por dormfesto. Niaj vivoj disiĝis al kontraŭaj direktoj post la mezlernejo kaj mi volis rememori kiel estas esti juna. Ni drinkis, mendis picon, kaj spektis hororfilmojn ĝis la neevitebla okazis. Psiu, mi pensas ke Abinjo dormis. Benjo flustris. Vi scias kion ni faru, mi respondis. Ni du prenis buĉtranĉilojn de la kuirejo. Bone, Benjo diris. Ni mortigu ŝin. Ni pikadis Abinjon denove kaj denove kaj denove ĝis ni estis kovritaj de sango. Ŝi kriis komence, sed rapide mortis. Ni ĵetis la tranĉilojn en la lafujon, morgaŭa problemo, kaj iris dormi. Matene, ŝi fartis perfekte bona, same kiel ĉiam. Mi ne povas kredi ke estis mi, Abinjo diris. Mi neniam estis la unua dorminto. Ŝajnas ke mi hejmeniru, Benjo diris. La infanoj ekzorgos. Abinjo konsentis, sed mi haltigis antaŭ li forkuris. Ni faru tion denove, mi ekkriis. La 3 el ni rigardis unu la alian, ridetis, kaj konsentis renkontiĝi venontmonate. Saluton, mi estas Erikso. Se ĉi tiu rakonto plaĉis al vi, se vi surpriziĝis pro la fino aŭ trovis ĉion interesa, premu la ŝato butonon ĉi tie sube. Ne forgesu, estas tre rapide kaj tre simple. Kaj mi rememorigas vin, ke vi povas fariĝi subtenanto de la kanalo. Mi havas Patreon paĝon, al kiu vi povas aliĝi kaj subteni mian laboron. Kredu aŭ ne, ĉiu helpo estas granda helpo, kaj multe instigas min plu krei filmetojn al vi. Ĉe Patreono vi faras subtenon ĉiumonate, sed se vi ŝatus fari al mi unufojan subtenon kiu ne ripetiĝas, do iru al mia Ko-Fio paĝo. Tie vi povas simple aĉeti verdan kafon al mi, kaj tio ne ripetiĝas. Mi lasos la ligilon en la filmeta priskribo. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.